serdecznie dostojnych jubilatów, którzy w dniu dzisiejszym świętują Złote Wody. Równie serdecznie witam bliskich i zaproszonych gości. Szanowni Państwo, drodzy jubilaci, przypadł mi dziś nadzwyczaj honorowy i miły obowiązek uczcić z Państwem jubileusz długoletniego pożycia małżeńskiego. W życiu jest wiele jubileuszy godnych świętowania, ale żaden z nich nie zasługuje na tak szczególną uwagę. Wyrażam szacunek dla wytrwałości i niezłomności wszystkich par, które pomimo wielu przeciwności losu dotykających każdego człowieka, wspierając się wzajemnie i przezwyciężając trudy codziennego dnia, doczekały tak pięknego jubileuszu. Drodzy jubilaci, przebywając tu dziś, zapewne przypominacie sobie dzień, w którym przed wieloma laty składaliście sobie małżeńskie życzenia. Czy stoicie tu jako młodzi i doświadczeni ludzie, lecz jako osoby, które przez ponad 50 wspólnie przeżytych lat przeszli wielką szkołę życia. A wy mieli zapewne i chwile mniej radosne, chwile ciężkie, pomagaliście je. Wzajemne zrozumienie, zaufanie i szacunek pomagały wam iść przez to życie. Myślę, że nie tylko to. Jan Paweł II 16 czerwca 1999 roku w Nowym Sączu powiedział: w żadnych okolicznościach wartość małżeństwa, tego nierozerwalnego związku miłości dwojga osób, nie może być poddawane wątpliwości. Jakiekolwiek rodziłyby się trudności, nie można zrezygnować z obrony tej pierwotnej miłości, która zjednoczyła dwoje ludzi i której Bóg nieustannie błogosławił. I na takim to właśnie fundamencie pierwotnej miłości Państwo zbudowaliście swoje związki. Każdy z Was nawzajem przez wszystkie te lata pielęgnował w swoim sercu zasadę: ten tylko kocha, to kocha Twoją duszę. Ta prawda sprawdziła się w Waszym życiu, bo kochać to najtrudniejszy z zadań człowieka, najtrudniejszy jego egzamin. I Wy, drodzy jubilaci, zdaliście ten egzamin wyjątkowo. Nasz wielki Polak, Karol Wojtyła, jakże pięknie określił symbol związku małżeńskiego w swoim poemacie Przed sklepem jubilera. Ciężar tych obrączek, które nosicie na swoich palcach, to nie ciężar metalu, ale ciężar właściwy człowieka, każdego z Was osobno i razem w obojga. Drodzy jubilaci, jubileusz jest dla Państwa dniem wspólnym, a dla nas okazją, abyśmy podziękowali Wam za Wasze godne i uczciwe życie. Symbolem wdzięczności naszego pokolenia są nadane Państwu medale za długoletnie pożycie małżeńskie. Pragnę Państwa poinformować, że Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej postanowieniem z dnia 22 listopada 2016 roku nadał odznaczenia następującym parom małżeńskim. W 51. rocznicę pożycia małżeńskiego Państwu Mariannie i Kazimierzowi Daleckim, Państwu Genowefie i Stanisławowi Piłsnik, Państwu Krystynie i Włodzisławowi Lidat, Państwu Teresie i Stanisławowi Olga, Państwu Janinie i Stanisławowi Pełka i Państwu Danucie i Piotrowi Lębowskim. W 52. rocznicę życia małżeńskiego Państwu Marii i Józefowi Kamińskim. Szanowni jubilaci, za chwilę nastąpi dekoracja z rąk wójta gminy Pacyna, pana Krzysztofa Buźniaka. Ja w tym momencie pragnę Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia na wspólne lata. Życzę przede wszystkim dużo zdrowia, spokoju i jak najwięcej radości. Bądźcie jeszcze przez lata szczęśliwi. Zażywajcie spokojnego i radosnego życia, któremu swoich dzieci, wnuków, prawnuków. Uczcie ich żyć i pracować tak, jak sami to czyniliście do tej pory. Bardzo proszę o zabranie głosu.
zanim nastąpi ten doniosły akt dekoracji medalami za długoletnie pożycie, pozwólcie, że podziękuję Wam za wszystko, czego dokonaliście w życiu. Za Waszą miłość, ofiarność, zrozumienie idei małżeństwa, za dobre wychowanie dzieci, za przykład życia. Byliście młodzi, kiedy zakładaliście rodziny, dom. Dziś kręci się wokół łza wzruszenia. Być może z tą łzą wzruszenia wspominacie tamten czas, ale możecie być dumni, że życie nie przeszło obok Was. Dobre i szczęśliwe małżeństwo jest wspólną zasługą męża i żony. Dlatego też na dalszą drogę życia małżeńskiego życzę Wam przede wszystkim dużo zdrowia, szczęścia i zdrowienia Wasze. Dziękuję. Przewodniczącego Rady Gmin złożyło się tak, że stan zdrowia nie pozwolił. Pozwolę sobie odczytać życzenia, które do Was kieruję. Patryna, 21 października 2017 roku. 50-lecie ślubu to wspaniała rocznica, kochani jubilaci. Wy najlepiej wiecie, że małżeństwo to nie tylko piękne, radosne chwile, ale też dzielenie z drugą osobą trosk, smutków i nieszczęść. Życzę Wam zdrowia, byście mogli dotrwać do kolejnych jubileuszy. Niech każdy dzień dostarcza radości i uśmiech zawsze w sercu gości. Niech problemy Wasze omijają, a wszyscy bardzo Was kochają, bo jak nikt inny na świecie, Wy na to zasługujecie. Ufam, że wiele lat zgodnego, wspólnego życia przed Wami, czego dziś z serca Wam życzę w imieniu Rady i swoim własnym, przewodniczący Rady Gminy Stanisław Kołodziejczyk. I ja osobiście też życzę jubilatom wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, uśmiechu, błogosławieństwa Bożego na każdy dzień. Dziękuję. W tej chwili nastąpi akt dekoracji i w związku z tym bardzo proszę wszystkich o powstanie.
swego całej pracy nie przygotowała części artystycznej, na którą zapraszam. Pracujesz skupiona i gdy jajko roztukujesz ładnie, nawet wtedy, gdy łyżka spadnie. W taksówce i w samochodzie, bez wyjątku. I na końcu ulicy, i na początku. W morzu, w górach, w kaloszach i bosso. Dzisiaj, wczoraj i jutro. Z dniem i nocą. I wiosną, kiedy jaskółka przylata. A latem, jak mnie kochasz? Jak gdzieś lata. A jesienią, gdy chmurki i humorki? Nawet wtedy, gdy zgubisz parasolki. A zimą, gdy posrebrzy ramy okien? Zimą. Kocham cię, jak wesoły połowie. Blisko, przy twoim sercu. Koło niego, śnieg za oknami. Promy na śniegu. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego. Nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje, tak więc trwają wiara, nadzieja, miłość. Te trzy, z nich zaś największa jest miłość. Thank you.
tylko z Tobą chcę dzielić dni i w każdej chwili mieć Ciebie obok. Bo tylko z Tobą ja mogę śnić, bo tylko z Tobą mogę się śmiać, wyłącznie z Tobą na zawsze żyć. Bądź na każdy list odpowiedzią. Mów do mnie, kocham, niech wszyscy wiedzą. Przez wszystkie noce, przez wszystkie dni, wichry, burze, tylko Ty. Z Tobą ja, a ze mną Ty. Lecz nie żałuję, nie żałuję i wszystko spełniłabym raz drugi. Bo coś w szaleństwach jest z młodości, wśród lotu, wichru, skrzydeł, szumu, co jest mądrzejsze od mądrości i rozumniejsze od rozumu. Dzień, bądź moim słońcem. Gdy patrzę w Twoje błękitne oczy, serce zaczyna mocniej mi bić. Gdzie dzisiaj zabierzesz mnie? Będziemy razem tańczyć wśród gwiazd? Na każdą noc bądź mi miesiącem. Mój każdy dzień zaczyna się dla Ciebie. Bez Ciebie stracony dzień każdy, bo tylko z Tobą i tylko z Tobą chcę dzielić dni i z Tobą być. Na każdy list bądź odpowiedzią, bo czas ucieka i dni nam biegną. Bo pragnę z Tobą i tylko z Tobą śmiać się i śnić. Wyłącznie z Tobą i tylko z Tobą na zawsze być. Chcę, żebyś znów skrzydła rozwinął i poniósł mnie po wszystkich mostach.
kończy się pięknie, lecz ważne to, by iść pod rękę. By zima nam pachniała latem, a świat był dla nas radosnym światem. Nie każdy dom od razu staje, ale ważne, by kochać siebie nawzajem. Bądź ramieniem, co otula spokojem i uśmiechem, co otwiera nadzieję. Bądź każdą minutą, chwilą, momentem. Bądź jak cień, co nigdy nie zniknie. Jak sen, co nocy towarzyszy. Nie każdy dzień jest walką z losem. Gdy jesteś ze mną, o nic nie proszę. Pośród życia dróg, świat pełen łask, a wiedzie Bóg. To był piękny czas, los dał co mógł. Pogodny dom, bliską dłoń, dziecka śmiech i radosne dnie. I nadzieja szła. Gdzie są tamte dni? Co zostało z nich? Gdzie tamten świat? W nadziei trwa. W zdrowiu i w chorobie trwa, w miłości dziecka trwa, w pamięci trwa. Nic miłości nie pokona, trwamy tylko dla niej. Nic miłości nie pokona, choć niebo ciemnieje. Miłość w sercu trzeba mieć, miłość bliskich trzeba brać. Pusty dom, kilka fotografii. Wspomnienia czas wykrada i dziś są już inne.
Choć los nas nie szczędził, patrzę z uśmiechem w przyszłość. Dzień za dniem życie tak szybko płynie. Kolejne siwe włosy już nic nie zmienią. Próbuję się zgubić i mieć kogoś blisko. To dzięki wam patrzę z uśmiechem w przyszłość. Znów czuję radość. Zostawiłem miłości ślad. Tak na koniec chcę wspomnieć to, co już było. Odeszło gdzieś w przeszłość. Nie wróci to. Bo każdy chce drogę najlepszą. Gdzieś na odległość bezpieczną. Gdzie przystań otwiera ramiona miłości wzajemnej. Ja chcę po prostu zostać tu. Zostać tu z tobą. Nie wiem, skąd bierze się sens prostych słów. Z filmów, z gazet, książek czy snów. Powiedz, gdzie będziesz, gdy świt wstanie znów? Ja wiem na pewno, ja zostaję tu. Ja przy tobie czuję się bezpiecznie. Ja zostaję tu. Sprzed lat nie zapuka do mych drzwi. Ja o nim też zapomniałam już. Nie można wciąż marzeniami tylko żyć i czekać tak dzień po dniu. Przeżyłam z tobą tyle lat. Choć poczywiał mi nieraz wiatr. Chociaż wiem, jak smakują łzy, dziś nie żal mi przeżytych dni. Przeżyłam z tobą tyle lat, oddałam ci swój cały świat. I chociaż wiem, jak smakują łzy, dziś nie żal mi przeżytych dni. Dziś tamten dzień znów rozpłynął się jak pył. Spójrz, dzieci nam już wyrosły tak. I tylko my nie zmieniliśmy się nic. Ciągle nam siebie brak. Przeżyłam z tobą tyle lat. Choć poczywiał mi nieraz wiatr. I chociaż wiem, jak smakują łzy, dziś nie żal mi przeżytych dni. Przeżyłam z tobą tyle lat. Oddałam ci swój cały świat. I chociaż wiem, jak smakują łzy, dziś nie żal mi przeżytych dni. Przeżyłam z tobą tyle lat. Choć poczywiał mi nieraz wiatr. Przy tobie się przy tobie śniłam swoje sny. Przeżyłam z tobą tyle lat. Oddałam ci swój cały.
bardzo serdecznie dziękuję za przepiękny występ, za uśmiech i radość, jaką wnieśliście w nasze dzisiejsze spotkanie. No i cóż, przy okazji może ja przekażę wam bardzo ważne rzeczy. Przed wami jesteście młodzi, ale przed wami wiele wyborów. Wybór szkoły, kariery zawodowej. Ale przyjdzie moment, w którym będziecie dokonywać wyborów takich bardzo osobistych. Będziecie zakładać rodziny. A więc życzę wam, żebyście tych wyborów życiowych dokonywali właśnie w dzisiejszych jubileuszu. A zapewne doczekacie się tak pięknego jubileuszu, jak dzisiaj państwo. Dziękuję serdecznie. Spotkać na następnych jubileuszach tego państwu z całego serca. Dziękuję.